それでは最初はカズさん。Ya, Apa eh, yang Kazu san hai, suka? saya tidak bisa makan makanan pedas, jadi kehidupan di Indonesia agak sulit untuk saya. Hai, selain itu, saya tidak suka horror, tetapi orang Indonesia suka film horror. そうですね。Ya, lalu saya tidak suka jamu karet. Saya tidak suka jam Ya, karet. jamu karet. Tapi saya suka Indonesia. はい。他はありますか？ Ya, saja. Saja, oke. Terima Terima kasih. kasih. Hai, so Disney. Sebenarnya saya juga ingin tanya Kazusang ya, bagaimana kehidupan di Indonesia, Disney. Agak sulit, Disney. Agak sulit kan di Indonesia, Disney. Makanan pedas, Disney. Kalau pergi ke restoran, memang machigain aku, Disney. Memang banyak makanan pedas ですね。そうですね。辛くない食べ物あんまりないと思うんですね。そうですね。Kak Zusan tidak mencoba terbiasa makanan pedas di Indonesia, Saja soto ayam. ayam とか。ですね。そうですね。慣れるのに挑戦していないんですか？ Ah, tidak bisa makan. Tidak bisa makan ですね。Ya, walaupun orang Indonesia bilang ini tidak bisa tidak tidak pedas. pedas, tapi untuk saya pedas sekali. Bagi Kak Zusan pasti pedas ですね。Ya, そうですね。Jadi apa, Mak Kazu-san setiap hari masak? ya, Oh, そうですね。bawa bento ya, bawa bento. ya, Pak Oh, Bento. Hai. Tapi Mas suka Indonesia. Kenapa suka Indonesia? Saya suka orang Indonesia. Eh, saya suka saya suka kata gak apa-apa. Nggak apa-apa ですね。そうで Ya, す。ya, nggak apa-apa ですね。これ、Indonesia ya. 使いますね。はい、そうですね。Terima kasih banyak, Terima Kazu. kasih. Sama, そうですね。インドネシア人のガパパは、ガパパ、いいですよ、いいですよ、本当にいいですよの意味もあれば、ガパパでも、ちょっと怒るの意味もあるんですよ。たまにあるんですよね。ガパパとかですね。多分場面によってですね、意味の捉え方が違うことになりますね。そうですね。tidak suka horor, tapi orang Indonesia suka film horor です。これはその通りです。orang Indonesia suka horor ですね。ですね。日本語の授業にも、かなこ先生と一緒にやっているんですけど、ホラーの、もう階段とかですね。だったらみんな絶対階段を持っています。私もいくつか持っていますね。絶対あります。絶対持っていますね。Kalau Netflix Indonesia juga ya, Netflix Indonesia itu juga banyak film horor tuh kan. そうですね。特に怪談ですね。怪談が好きですよね、インドネシア人は。そういう文化かなと思います。皆さん、実体験がありましたですよね。私もいくつか持っていますね。はい。OK ですね。次いきますね。次はのりさん。はい。Ya, saya kurang suka kerumunan orang. Saat saya pergi ke kota, saya memilih pagi-pagi atau malam-malam karena suka kerumunan. Oh, ya.
pagi atau malam-malam untuk Untuk karena saya gak suka macet. karena saya nggak suka kerumunan bisnis. So, Macet dan kerumunan. macet. Ya, hari libur biasanya sayaこれ、kusukai っていうのは使わない。Apa? kusukai っていうのは話では言わない。saya suka のがいいんですね。Saya sukaですね。そうですね。 suka pergi ke gunung atau taman yang sedih. Taman ya. taman, ya. yang sedih,静かな時はスリでいい。Yang sepi. スピの方ですね。ごめんね、スピ。いや、untuk santai sendiri かな。いや。Sonotori desu ne. はい、はい。 Terima kasih banyak, Terima Norisa. kasih. Saya kurang suka kerumunan orang desu ne. Hitogomi ammari suki janai desu. Saat pergi ke kota, saya pergi pagi-pagi toka desu ne. Asa hayaku iku ka, surutomo yoru osoku deru toka desu ne, malam-malam desu ne. Karena saya nggak suka kerumunan dan macet. Hari libur biasanya saya suka pergi ke gunung atau taman yang sepi untuk santai sendiri desu ne. Hai. Mungkin mirip ya, Norisang mirip dengan saya desu ne. Saya tidak suka kerumunan orang desu ne. So desu ne. Jakarta atau Tokyo itu saya tidak suka desu ne. Norisang Tokyo suka? 一ですか。Osaka? 大阪もクランスカですね。はい。 Sekarang apa Norisang di Hyogo kan ya? 兵庫、いや、Hyogo banyak orang.いや、tidak banyak ですね。そうです。マチェもそんなにない。クランマチェ。Nggak begitu macet ya. Ya. Ya, pergi ke gunung atau ke taman yang sepi di sini. Atau mungkin Norisan suka di rumah tuh kan di sini. Ya. Saya suka desa ですね。Desa tuh kan di sini. Ya, sama ya. Saya そうですよ。今は、山に住んでるんですよ、私は。Saya tinggal di gunung ya. Karena sepi ですね。sepi です。alasannya karena sepi ですね。だから引っ越ししましたね。ちょっと本当に車とかバイクのないところに今ですね、引っ越ししましたね。そうです。sama ya. Saya mirip dengan Norisang. Terima kasih banyak Norisang. Terima kasih. はい、次はみちこさん。はい。 Silakan. Saya kurang suka sifat saya karena saya adalah orang yang suka lupa. Adalah orang yang Suka lupa. Boleh apa? Selalu suami saya bicara-bicara kasih tahu saya. Suami saya selalu urusai bicara-bicara kasih tahu. Tingkatkanですね。 Iya. Misalnya ya, kalau buka kulkas, ambil apain? Itu juga lupa. Ambil? Ambil apa? Ambil apa ya? Ya, itu juga lupa. Kalau di rumah turun dari atas ke bawah untuk apain? Itu juga lupa. Untuk ngapain? Itu juga nggak suka. Ya, sekarang saya belajar bahasa Indonesia. Kosakata baru susah ingat dan suka lupa. Kadang memikir
Tidak usah belajar lagi. Oh, tidak boleh. Kayak waktunya sia-sia kan? Karena waktunya. Oh, そうです。いや、sudah, oke. ya. Terima Terima kasih. Pak Michiko-san harus belajar ya. Ya, Sebenarnya belajar bahasa itu bagus untuk apa? Untuk ingatan desu ne. Hyoku ni wa ya. 言語を勉強するのは。なぜなら、はい。絶対読まないといけないからですよね。はい。 Jadi harus ingat desu ne. Kalau belajar bahasa itu harus ingat desu. はい。OK。ちょっと説明しますね。saya kurang suka。ここにsukaは好きじゃないんですけど、ここなぜsuka lupaになるんですか？忘れるのが好きという意味じゃなくて、ここのsukaはseringの言い換えですね。そうですね。そう。私の性格があまり好きじゃない。それは私が忘れっぽいからです。そう。suka lupaはよく忘れっぽいですよね。ここにはsukaはインドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。特集コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインでリスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。